Tambah no. Ayam randang sudah, Jang? Hah? Ayam randang sajo. Sama. Randang ka ikan? Yo, ayam baka lai. Ayam baka. Nanti lah ayam baka, ke? Tikus sudah naik. Ikan baka, ikan gulai, ikan gulai. Dia bakuah-kuah, dia bakuah-kuah. Kuah lamonyo. Sayua tapi indak bakariang. Jan rabuang yo. Jan lagi rabuang. Lobak tempe nak ado. Apo tu? Lobak tempe jo badak. Badak dengan tempe. Mana aja banyak kan? Ada. Ladonyo juga lado iko. Lado mano aja randang? Lado sirah, ha. Tu? Ha, tu, randang lah. Randang ayam, dado no. Dado no. Lah tu. Ko? Lah tu. Ko peranci. Lah, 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 lah. Lah, lah, lah. Dia pakai tu lah. Tak bodoh. Tak ada. Maco dia sikit ko. Kasih itu aja ndak apa, nanti kasih beta mah. Apa itu? Oh, ini kan ibu apa? Ha. Tambunsu kan? Ndak. Iyo, kalau kata luah. Alah, lah banyak samba tu. Bara bungkuih, Pak? Ciek. Ciek. Ciek, siap. Apak sajo. Tu paja-paja ndak? Paja ndak. Ndak, ya. Bapak yang tahan selera.